Allah neupeumeunang, Allah neupeumeunang, ya Allah kamoe Aceh neubri beumeunang. Allah neupeumeunang, Allah neupeumeunang, ya Allah peureute Aceh neubri beumeunang. Partai Aceh nyoe kheueh saboh-saboh partai nyang memperjuangkan hak-hak tanyoe Aceh. Independen nyan adalah pengkhianat bangsa. Neusadari, wahai syedara-syedara lôn nyang uroe nyoe di luwa garéh peujuangan. Kamoe meuharab, neuwoe syedara, neuwoe, neuwoe. Beujroh that aduen waréh lôn neupeutimang, peujuangan bansa nyoe gohlom meuakhé. Geutanyoe nyang hira ba troh ba tujuan, bék teungoh jalan rakan geutanyoe céh. Nan Muhammad Daud, gampông Cat Geulumpang, komunitas Kupiah Seukée, jumlah na 50 sekian droe ureueng nyang na di gampông Cat Geulumpang. 50 sekian. Sikrek Seukée, meunyoe hana tagabong mandum hana meubeuntuk lagée nyoe. Meunan cit ibarat PA nyoe, tanda jih sikrek geuh meunyoe hana tameusaboh, hana sé tapuwoe bintang buleuen nyoe. Niki untuk kepentingan bangsa teuh. Jadi, kamoe selaku pemuda Cat Geulumpang untuk membangun PA nyoe beujaya dan beuithée di daerah Cat Geulumpang nyoe, maka meuduek-duek meuseumike kamoe harôh meupike saboh komunitas nyang na di Cat Geulumpang nyoe untuk saboh pemuda untuk meunang limong dua nyoe, supaya sejarah Aceh nyoe beuteupeue di aneuk-aneuk kamoe nyang na di Cat Geulumpang nyoe dan seluruh Aceh Timu nyoe dan Aceh seluruh umum jih. Harapan-harapan lagée tapeugah uroe, bang, beugeusaweue, dan beugeupako kamoe nyang na di gampông dan di gampông-gampông laén, di pihak pemerintah ataupun gurée-gurée kamoe ataupun cit kamoe nyang na bak pemerintah. Mungkin harapan kamoe kan bak bupati ataupun bak gubernur dan ureueng-ureueng tuha kamoe untuk bisa membina aneuk-aneuk muda nyoe nyang leubeh jroh, leubeh gét bak ureueng-ureueng droeneuh mandum. Meunyoe kamoe kan cuma meuseumike jeuet meuseumike lagée nyoe rupa. Meunyoe untuk membina-bina nyang urusan kepada ureueng-ureueng tuha kamoe. Lôn sidroe dari mewakili dari Cot Mada Itam. Ha? Keu lôn ketua PA di Cot Mada Itam. Lôn siap untuk beumeunang partai PA nyoe. Nyang beumakmu seluruh Aceh. Ya, nyang ka bée lôt bak PNA uroe nyoe neuwoe keunoe bak Partai Aceh. Adak neuwoe sigohlom tanggai 15 buleuen 2, kamoe ureueng PA ubé raya jaroe teuhah harôh meuteurimong mandum. Tanyoe kareuna ureueng bansa Aceh uroe nyoe. Hidup PA! Bupati Rocky Waki Syahrul wajéb lom meunang, meusaboh hai rakan bék meucrebre. Calon gubernur bak Panglima Prang, Aceh Timu rakan bak Panglima Rocky, deungon jroh niet kasat kadang dum rintangan, insya Allah meunang Allah neubri. Aceh Timu bereh.